Hi, Chinthong Block Congress block level meeting la so meeting along MCC hinido Socheng MCC la pen Chinthong MCC la si Kewangji 2026 ilitum kosonsi organization kosonsi pangtang nangjima la halam si tum chingwailo la si nalitum ta chichini lo je 2026 all over Assam long Isia ধো mate isia web kewang je ebar jus ekhon hobo lapen Gaurav Gogoi si noning phoike chief minister man popu isia ধো la sinili tumta dak west Karbi Anglong duita eledo rongkhang pen amri la si la hinia homosti penta nelituma candidate high command majok le pi pusitame nelitum non pen pinia mai pen nelitum ta Chesongpo mate ilitum Congress pan sose la hinia sit hai ponpo mate hai popo la so ning chethe pinya mailong penang ana munit dolo kado gabeta non bange Congress ako joining ta do APSLC penta penang ana munit join lo BJP penta join lo nilitum atumi pen sila so meeting ge bi 29 pen atumi first bange Amri block Congress committee la det pen bange Rongkhang block Congress committee pini bange Socheng block non pini la jutsi bangke lake Chinthong block Congress committee la sila sarita block itum tordam pen nilitum theklong lo je Congress long ke join bang do piklo BJP pen APSLC la si kewangjiar ni pon sose Congress ingtang po posi pinia mai penta isi example long lo la si kewangjiar ni nalitum ta theklong pon Hada ke Rahul Gandhi ke sun pen Priyanka Gandhi dam pen penang ana monit non bangke Rahul Gandhi mate Priyanka Gandhi atum phansi ning chethelo la sikewangji por Bihar long ta isia change wangpo ratum ta isi a change sikeri lo pusi hala daga ratum kamatha non bangke mu hejong le tu meeting no ta chingwai pon lo je isia towar wang plote isi specific alignment doji aku alignment Wanahut jongsi komane ahem mate komane office jongsi puridun lok pusidame hadak pen concern en nangji mate NOC hang nangji je nanglitum laso towar pupen wangji pot nanglituma motamot kopilo nanglituma NOC kopine doima sitame non bangke alanglitum laso office ke pinipena pa office kali laso office ke pinipena pa office kali alanglitum department officer tumphan nilikarju kang tung bangke alang litum towarwan lo to thik ase sitame ilituma Congress committee afan alang litum ta chingki chingwai do nei polo alang litum aning hanga teng pen komania political alam pen dagwang po aning hang aling alignment pon ware ji pake lage nilitum Congress pen lage kroidonde ako kewangjiar ni nilitum ta la solama puthak litum ta chesong po pusi nilitum pinila so amayalong ta chingwai pon lo Angke nilitum pen nilitum presiden ningje lago sini ya ke hai nilitum block dak West Karbi Anglong long priang bang pini ki jutsi lo pini Chinthong block long bangke atumi bangke nilitum Rongkhang lo do dak pena ano jen dun atumi ta prai bang pharu sini do moher hala nilitum mailu long ta la dak BJP IT cell la muri sinang jen dun mota pen moher ta dak bang kep dinang jen dun nakta moher ta pini nilitum actually joining a program kali nilitum block lo nilitum Tadi netum blog long free dopan netum blog tum ingtang tema ko andoma ema hala so jakong che prang che lang ma che bang cho sinona bang hadak pat hegdam long lo la so teng bolong te itu non public meeting bati tipe me meeting nang juan dun lo porang te mon next bang tum public meeting bang ko anu muluk yang juan dun po hala bang ke isya kim yang thek pini pen klang dak lo esdane prang bang ji bang ke ahok pada bang ke pu West Karbi Anglong bang Congress long akapre dol benang juan dun ji bang dupik lo Apromana tumi masih klang dak lo nala tumna video putas long tai lo bon klang lo social media lo anta dolo sila so teng polong te nona prang bang ji bang dupi gi no public meeting public joining la so program itu no bibe pin la cheng ji pin lang itu pin ni anta tapi itu betang sigi bang pot itu mangke acu ponang kok lo lang tumban welcome nang kok lo hau pada mangke Pen Meghalaya la chief and tech policy puthak home minister long chikidam el policy la block 1 pen block 2 puthak Karbi Anglong long li kon dunia alam do la sinang tum pen kilo pui le di tum pen clear lo jono lang le agostin hi president long lock pen hopta sinda bela di tum gotte west
Lapu West Karbi Anglong gotia tim si nitum block 1 block 2 long jolang li jaterang pator pasi komiti si bonai si nitum gotia tim sa dak block 1 block 2 long damlo hala dak apilar long anta muhila tumata ilutum district muhila congress atum sonam timung pia tumanta dam si apilar long se karja damlo je pilong le pusi laso patak chuni dinje dak lo lason takta si kedin mana pan nitum is Karbi Anglong roton tia ka hadak Guwahati tang si press meet pitam lo nitum kala block 1 block 2 lam ke laki hello pig lam lo Karbi Anglong long le ke laki agency ta pilong le lo pusi nitum mangke disia phanda nitum memorandum pilu mati press meet ta pilu mati laso press meet ki pilong ke lagi ko piloma nangli gorob go ha Rahul Gandhi phananta toklok per gorob go bang prime minister phananta nangli alu pia lo ke therong lo ke ante asi nitum lam mangche don lo jat kur block 1 block 2 bang le hello pig lam lo tan ha natural boundary itum district longlok pana boundary ke lake chujeng ba jute mela bang korofri la bang itum West Karbi Anglong district congress no East Karbi Anglong congress ituna bang korofri la bang ki koromesi korofri lasin bupen nangli nakar jualam bang jongsi ahok polutangte nilit ahok polutangte naratum arjuning polutulang rong hang fan nangli gente tong super siam polutangte nangli si super siam polutangte people se dudun jaw lonte ahok bang nangli rong nangli hemta nangli West Karbi Anglong lo gente nali tumi digin teh pu kan dunia nat bordar ram siapa pun nali motorcycle pen kewe kajur tan sak lo lahai lamar julong lema te nitu ma kuishon lo jong si senor goben tu sobo kupisi do pulong te nak tu bisi nali siam hobisi do joy lo tang da sor mu bang lasi la ban tum ke ba East Karbi Anglong no West Karbi Anglong congress la bangke chekro dunde la bangke pen isialam non nili tum office theng no si non jodi tum bha asam mala pe se toar patong dak non thek lo no to according to Latu manom steng polotang te nang tuar ponji polotang te itum Karbi Anglong lo nohok long leno compensation bang pibek nangji arondo athela rak party fees ke lake pota velo allotment se jotpo aben maddu long leno party fees ke maddu long leno alang hemal long leong si ke pon lo polong te lang tum government pe lake compensation pibek nang lamangi arondo akola tak scheme da do estimate lo masi include lo lamangi lasi nili chuning riya bangke Karbi Anglong ara tu anu tina long le komane pon polong te la bangke compensation pivek ning apen council so temela bangke chekro dunde danai apen nilu tum mangala ke kroi akuni tum sila so along le anam paponang development na joni tung 100% kroilo sida me laso office bang moni tum president agostin hi nije loke non head office ke la bangke laso office ki kim ke lake nilite jotmo mela ahopet polotang te pini men toar pon dak polong te la bangke nitum bang compensation ang pivek ning pipi polong te dorkar pete tung ke dak kur long te tung case people tung ke lage final lo la bangke